peumeurdekaan, fidaan, tebusan daripada api neuraka. Maka deungon keikhlasan geutanyoe, Allah. Seula-seula ban peukeuneuk seuleusai geutanyoe talakée teuboh ayahanda geutanyoe almarhum daripada api neuraka dan siksanya, maka sama-sama tadeungoe tausiah nyang ban lheueh tanyoe geutausiahkan oleh ayah Jeunieb. Ya. Nyan pih geutanyoe dalam keuadaan sadar, tadeungoe dan tapeungoe, bahkan tacucur air mata kesedihan yang mendalam, mengingat jasa almarhum dan juga teuingat keudroe masing-masing. Akhir sekali, selaku penutup, sikét dua geulakée bak ulôn tuan. Ulôn tuan pih merasa berbahagia karena dapat menghadiri haul. Peue haul di? Ulang tahun, karena ka murée kheun haul ka kheun ju. Ulang tahun karena nyoe ata barô, barô kon hana ada nyoe. Nyang na di Jawa tadeungoe haul, haul keunoe, haul keunoe, nyoe ka trok haul keunoe. Nyoe keulang nyoe kemajuan dan budaya. Bék salah lôn, meunurot pengamatan lôn, salah biasa diperbaiki. Mulai ramé-ramé haul nyoe nyang keuh watée thon pertama meninggalnya almarhum, yaitu Abon di Masjid Raya, peugét ulang tahun nyan phon. Dudoe murée tawa laén. Jauh sebelum nyan ka lheueh meninggal ureuëng awai. Daripada Abon, tapi hana haul. Peue cit Samadiyah mantong di mana khanduri. Leubeh lom Teungku Haji Muda Wali kan uba ureuëng pusat ilmu ada. Bahkan na lôn hadiri geupeugah lé Abuya Muhyiddin Wali ulang tahun secara kecil-kecilan di rumah. Makan bersama na beudôh-dôh Samadiyah. Abu Krung Kalé ke sini dan murid ke. Tapi tak pernah haul seperti begini. Nyoe lah waktu biasa. Nyoe balok lebih. Maka nyoe mesti diabadikan. Setiap kawan, setiap sesuatu yang baru yang bisa diterima dan tidak menentang, ya, welcome, ayo silakan. Jadi, bèk nyoe, kira-kira jih nyan hana masa Nabi, hana masa sahabat, ka kupeugah masa lôn pun masalah. Meunan jih. Kan, ya? Nyan geukheun, ya, ban menerima budaya yang tidak menentang dengan ajaran agama, bahkan menjadi titi kepada syariat, nyoe ya silakan. Ya, maka ulôn tuan turut uroe nyoe untuk menghadiri haul. Mendari haul, haul lôn meunyoe dalam kitab, bèk salah lôn, batèe Abu Zakir, bisa saja haul nyoe hari ulang tahun almarhum. Kheun haul. Jadi, tengok kuat haul. Huh, huh, ilèe. Huh, ha. Ha, hari, u, ulang tahun, haul, almarhum. Jadi, haul artinya hari ulang tahun, bèk, ka, kheun apa ya, kheun apa cam, kheun gob haul, kheun geutanyoe. Haul, haul, nyoe bèk. Jadi, peumandang arti haul, ulang tahun, ini peugah cit secara kecil-kecilan. Nah. Karena geukheun lam saboh hadis, makna hana tu'oh lafai rawi pih hana tu'oh. Ya, sebutkan olehmu kebaikan-kebaikan, kebaikan-kebaikan orang yang meninggal daripada kamu. Udzkuru mahasina mautakum. Sebutkan kebaikan-kebaikan mayat-mayat kamu. Nyoe geutanyoe teungoh tarayakan adalah haul Abu, ayah Abu Haji Bukhari bin Hasan. Ulôn tuan, abang lôn tuan, walaupun kamoe nyang ngôi deh. Ya, tuha droeneuh biasa 3 thon. Ya. 3 thon tuha droeneuh. Lheueh nyan baru lôn tuan. Ben kalon bak forum ilèe, bak forum lôn tuan jih ka sang-sang teuntèe 20. Keunan janggot ka leupah nyan cit ka, cuku. Ha, bak cuku ka, daripada kaboh-kaboh bah panyang ka deh. Kurma hamai cegok, ka penting ureueng rumoh, kalon ka selesai. Kenyang ya kan? Ya. Saboh glah ngon droeneuh nyan, karena droeneuh nyan meuhubong ulôn tuan glah dua. Karena awai droeneuh nyan palaén, dudoe meuhubong. Saboh ting saboh glah. Phon-phon, dudoe ka ada ngon droe nyan adalah batée glah lima, glah peuet, adalah yang dipimpin oleh Teungku Hasboh siat, ureuëng nyan pulang kepada Abu Panton. Jadi ulôn tuan Walid, Abu Mudi Walid Hasanon dan ban keu Abu Ayah Bukhari, ulôn tuan sendiri, Ku Ahmad Alami, na Pedot Ahmad Alawi, nyan binaan Abu Panton. Nah, ka Walid di ulée jalan almarhum Kumaisa, nyan saboh lagi ngon Ayah Caleue. Ya, dudoe sama beuet bak Abon. Ya, jadi ulôn tuan dengan ayah almarhum saboh lagi. Maka alhamdulillah walhamdulillah, binaan kamoe pertama dari Abu Panton, yang kedua dari Abon sendiri, Abon Samalanga. Mudah-mudahan ka meupatéh peue nyang neupeugah wasiet dan ka meulaku. Masing-masing kamoe tujoh dalam seumeubeuet, dalam beuet dan seumeubeuet. Di Abon, di Abu Mudi ka cok jungan panga ban toko rayeuk ikan nyan. Tuan peugah jabat laén. Jabat sinan babinéh na cit ubé. Nyan. Óh lheueh nyan di ureuëng laén peugah laén. Jadi mudah-mudahan kamoe jeuet takheun laju, "Bi ni'mati rabbika fahaddits," nikmat daripada Tuhan. Payah tasyukur, tapeugah-peugah nikmat Allah kepada kamoe, ata geuwasiet lé gurée ka meupeutimang. Ulôn tuan pih na seumeubeuet walaupun ubé geuring, droeneuh Abu Mudi cit ka jeuet. Kalon dan nyoe pih hana keutinggalan asasul Islamiyah, dasar Islam nyang tabangun lé droen almarhum. Peue keu ban peue na sifat-sifat almarhum lôn tuan peugah bacut. Karena sama kamoe. Ya, batée hana beuet jak u Krueng Timu peugah nyoe kiban cara tanyoe. Nah, iya, karena ulôn tuan yah lôn kaya, teuingat that geukheun lé ayah di almarhum. Iron nyoe meunoe, yah iron na ni, na itu. Iron kupu, yah belah na lé. Ada yang dua. Mandum teuh na Tuhan teuh. Allah mandum teuh. "In tansurullah yansurkum." Nyoe tatulông agama Allah, neutulông tanyoe. Peumeunan, hai gimana? Ilôn hana lôn andalkan yah lôn ureuëng meukat. Bahkan watée lôn jak timang ban padi keu Republik geupéh jaroe, ka jak woe kah, ya beuet. Maka dengan berkat hana terpengaruh dengan dunia bisnes dan pengaruh dengan dunia dagang, ilôn ya dagang, Pak. Abu. Ha, yah lôn ureuëng dagang. Ureuëng meudagang lom isinan di Masjid Raya. Ya, geubeuet isinan di Masjid Raya, ya, sigoe beuet ngon Abu Ayah Abati, Ayah Walidi. Ha, geubeuet di Masjid Raya. Ya, karena isinan dan meukawen sinan. Ya, ulôn tuan sinan. Geubeuet sinan, geudagang, geumeukat sinan. Ngon beureukat geubeuet, ha, dan geuseumeubeuet ureuëng beuet. Maka dagang na neubi bacut sampai troh bak kamoe mantong ni na maté, dan meunan cit kamoe mandum na walaupun hana berhasil ukeue that, sama-sama teungoh kana neubi lé Allah. Ya, makanya watée dudoe Krueng Timu, ha, iron mangat, mangat, iron yah neukaya. Itu, han bèk susah deuh. Patéh mantong peue geupeugah lé gurée. Nah, ilôn juara, jakat that ku juara. Ya, tung inoe pih juara walaupun peubuet lé gob. Paling na seumangat, ya. Ya, makanya, dengan apa lagée nyang kamoe bisa bincang-bincang, alhamdulillah, ayah neuwoe keunoe. Pih peugah jabat di, mudah-mudahan selalu dalam keadaan wasiet gurée. Ka. Teuma peue sifeuet droeneuh nyan? Sifeuet droeneuh nyan mulai beuet sampai beuet istiqamah. Hana teupeungaruh nyan. Hana teupeungaruh deungon dagang, hana teupeungaruh deungon dunia politik, hana teupeungaruh deungon ban peugah deungon laén, deungon jabatan. Cit tok neuseubuet meurôl meutupeue. Nah, hana teupeungaruh, maka na tanyoe. Pakon? Dak ulôn tuan meunan cit teungoh inoe han. Ha, gohlom teupeungaruh deungon dagang, gohlom teupeungaruh deungon ini wal itu, mantong neubi lé Allah untuk seumeubeuet-seumeubeuet. Pakon? Karena bil ilmi hayatul Islam, ilmu nyoe pudeb Islam. Ya, jadi tapudeb Islam nyoe keu ngon ilmu. Maka peue bina kadar bak geutanyoe. Maka di ayah ka. Pakon? Karena ilmu adalah salah saboh daripada investasi akhirat. Pada hakikatnya, hai mi meutuah ayah berbahagia, beuneuteupeu, geutanyoe khuliqa lil abad, dijadikan untuk selama-lama. Hai mi, geutanyoe geuneupeugét lé Allah untuk selama-lama. Cuma memindah, pinah dari saboh nanggroe kepada nanggroe laén. Kita sedang berjalan. Mulai dari alam zuriat geutanyoe, neupeugét lé Allah. "Alastu birabbikum?" Qalu bala. Masa lam zuriat ka neupeugét nyoe Allah ka mandum. Neupeulahé terus dudoe. Dari alam zuriat kepada alam sulbi. Alam keu nyang yah maséng-maséng. Dari alam sulbi, ha, peuet pajoh makanan meurok nyang layak di alam sulbi. Lheueh nyan ka alam rahim, peuet pajoh, peue nyang layak di alam rahim. Teukeudi di alam rahim geubri ata makanan sulbi, ha, teuh. Lheueh nyan ka deungon na ban ka na geutanyoe 9 buleuen, geupeulahé lé Allah Taala hijrah kepada alam dunia nyoe. Ha, dunia nyang lahé nyoe, kon dunia maya, karena dunia ka dua boh mi. Dunia lahé ngon dunia maya. Nyang keuh watée keu rahmat nya pih dunia beuna dua pue, beugöt lôn dunia maya pih beugöt, dunia nyoe pih beugöt. Karena ka jamah ka lahé bak dunia nyoe, nyang lahé nyoe. Peue makanan, han jeuet tapajoh makanan nyang lam rahim. Teukeudi miseue lam rahim geutanyoe tapajoh kotoran daripada ibu tanyoe, karena geutanyoe watée begitu mengandung, kotoran ibu setup untuk bahan pangan daripada